želim niko da me gleda dok plačem. Ja želim da te gleda dok plačem. Ja ne želim niko da me gleda, nije mi ljudi, nije ove kamere, ništa neću. Ja neću da odem. Zamisli kako bi ja onda čovjek bila kad bi otišla, a ti tu da sediš i da plačeš sam. Boli me kurac, možda ti ne prija koliko god hoće, ja neću da odem. I ti mene ne prijaš milion puta pa nisi otišla od mene. Kad sam te molila da odeš. Ti nisi želela da ja odem. Šta? Ti nisi želela da ja odem. A ti želiš da ja odem? Želim da budem sama. Ja te sad pitam, sad te pitam stvarno lepo, sad si ti bezobrazna. Nisam za ovo ti lepo kažem. Šta? Nisam bezobrazna, sa ovo ti lepo kažem. Šta ti bre to znači bre? Ti nisi želela. Da, želela sam da odeš u tom trenutku pičku lepu materinu i da te ne vidim nikad, ako ćeš iskreno. To je super. E, a šta tebi sad ovo znači? Ali mi je drago što nisi otišla. Pitam te lepo da odem tamo, da te ostavim ovde samo da plačeš, da dođem u krevet. Hoću da budem sama i da plačem. I pitam te lepo da dođem da te zagranim, ti meni posle ti kažeš, pred spavanje da te zagranim, da te poljubim, ti meni kažeš nemoj. Ne prija mi, ne želim. Ne, jer kad se dođem ja kod tebe posle, nije problem, dođem da mi znaš. Ne, pitala sam te posle, dođem ja kod tebe. Ne možeš. Ne. Ajde bre, jebote, ponižavaš mi sad u ovom trenutku, me stalno me ponižavaš. Šta hoćeš ti bre od mene, jebote, više? Super. Šta? Šta si rekla? Rekla sam super. Šta? Šta si rekla? Super. Pa ne razumem te, jebote. Šta ti znači to? Sama sam... Jeste, sama sam. Kad mi je teško, onda nema ko da me tešti, me utiši i da bude tu uz mene. A šta trebam da radim? Šta? Priđem da te zagralim, ti me guraš. Priđem da ostane s tobom, ti kažeš beži od mene. Vraćam te u realnost, ti kažeš još teže mi je. Pitam te da dođem posle, da te zagralim, da odem, ti kažeš nemoj, hoću budem sama. Hoću sunčane dane da budem sama. Da, hoću sunčane da budem sama. Pa kuću ti kurac onda bre ja u životu? Šta sam ti ja ovde, neka lična češkalica kad tebi treba da dođeš? Ne bre jebote.